Ais Hmoob Mes Kas tus niam mos ab zoo nyob tiag tiag. Yog ib zaj uas yog sau los ntawm ib tug me nus nyob rau sab teb chaws Los Tsuas ntawm no thiab. Tus me txiv tsev ntawm no nws kuj muab sau hais tias, lub me neej ntawm peb ib tug txiv neej yawg yeej tsis tsim nyog muab coj los mus piav. Tiam sis nim no nyob rau saum Hmoob kev lom zem tshooj, nej niam muab txoj kev sib daj sib deev txoj kev hlub coj los mus piav. Ces kuv xav xav piav kuv zaj los ua kev lom zem thiab. Kuv zaj mas kuv yeej tsis muaj kev cob kev chim, kuv tsis muaj dab tsi, tab sis mas kuv xav muab piav ua kev lom zem xwb na. Es nej txhua leej txhua tus los nej ho zam txim rau kuv thiab mog. Kuv yog kuv niam thiab kuv txiv tus tub ntxawg kiag. Mas peb cov niag tub ntxawg no mas cov niag laus lawv yuav yuav yus lub siab heev. Kuv niam thiab kuv txiv mas yuav yuav kuv siab tas zaj tas zog. Kuv ntshaw ib yam dab tsi los kuv niam thiab kuv txiv yeej yuav rau kuv. Thaum no mas kuv yeej muaj ib co tij laug hlob thiab kuv yeej muaj ib co nos muam thiab. Tab sis nyias yeej muaj nyias neej tag los mus rau thaum kuv niam thiab kuv txiv lawv los kuj laus laus lawm thiab. Thaum no mas kuv twb tham tham luam nkauj na. Mas kuv yog ib tug neeg uas thaum kuv muaj hnub nyoog li 15 16 lub xyoo mas kuv tiv hluas nkauj heev. Kuv tham tus hluas nkauj twg ces kuv nyiam tus hluas nkauj ntawd tshaj plaws, kuv ces coj ob peb zaug los yuav, tab sis kuv niam thiab kuv txiv yeej hais rau kuv tias tseem me nyuam yaus dhau lawm. Ces kuv niam thiab kuv txiv yeej tsis tau pub kuv yuav poj niam kiag li na. Ces thaum no mas kuv nyiam hluas nkauj mas kuv nyiam tshaj plaws lauj. Kuv mus tham tus twg ces kuv zov zos tus ntawd. Ho yus los yog me nyuam yaus thiab xwb ces lawv yeej cem cem ces lawv yeej tsis pub yus mus tham lawv tej ntxhais, tsis pub yus mus yuav lawv tej ntxhais thiab na. Ces yog li no lub sij hawm thaum no ces kuv yeej mob siab thiab kuv yeej no quaj quaj ntau zaus rau kuv cov hluas nkauj lawm, vim yog hais tias kuv niam thiab kuv txiv lawv thiab, lawv pheej tsis pub yus yuav poj niam thiab na. Ces los mus rau thaum no ces kuv txawm los mus tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau peb lub zos. Mas peb lub zos ntawm no ces yeej yog ib lub zos loj loj ces yeej muaj Hmoob muaj Nplog nyob sib txuam pes daws li. Ces thaum uas kuv los mus tham tau kuv tus hluas nkauj ntawm no lauj no ces kuv hnub nyoog yeej yog 19 los yog 20 lub xyoo lawm. Tiam sis kuv yog ib tug txiv neej yawg uas kuv loj siab ntshua, kuv dawb dawb, kuv tes taw loj nteev thiab kuv ncau liab liab heev na. Mas kuv txiv yog ib tug neeg uas kuv txiv tshuab tshuab qeej rau lawv tej ntees ploj ntees tuag na, ces kuv mas kuv yeej txawj txawj qeej thiab os. Ces kuv tham tau kuv tus hluas nkauj no, ces kuv tus hluas nkauj no no mas yog ib tug neeg zoo nkauj thiab. Ua ntej thaum uas kuv yuav paub nws lauj no ces kuv tus hluas nkauj ntawm no twb yuav Hmoob Mes Kas lawm. Nws twb yuav Hmoob Mes Kas, tab sis mas Hmoob Mes Kas tos tsis tau nws ces nws twb tos Hmoob Mes Kas ntshe tau li ib lub xyoos lawm. Ces thaum no ces nws twb muaj ntsis tham hluas nraug lawm na, tab sis mas kuj tsis ntsib tus uas nws nyiam nyiam, ces kuv txawm los mus tham tau nws. Ces lawv yuav Hmoob Mes Kas lawv tsis hais tias yuav tsum qhia rau sawv daws paub, ho lawv pheej zais na. Cov uas txheeb ze lawv tiag mas tus ntawd thiaj paub hais tias yuav Hmoob Mes Kas xwb. Ces thaum no ces kuv txawm mus tham kuv tus hluas nkauj ntag na, tham thiab tham ces sib muaj siab, tab sis mas kuv tus hluas nkauj no no mas nws yeej tsis pub kuv tuaj mus saib nws rau ntawm lawv lub tsev li os. Nws yeej tsuas yog hais tias tuaj nrog kuv es wb mus ncig ua si tej, es wb tsuas sib pom sib tham li ntawd thiab tham nyob rau lub xov tooj xwb. Ces thaum no ces kuv yeej muab siab rau nws thiab, tab sis mas tau peb plaub hnub ntawd ces kuv txawm tsis tau mus saib nws lawm. Ces tsaus ntuj hmo ntawd ces kuv tus hluas nkauj txawm hu xov tooj rau kuv, ces nws txawm hais rau kuv hais tias, es koj mus dab tsi lawm es koj ho tsis tuaj saib kuv? Ces kuv thiaj li tau hais rau tus hluas nkauj ntawd hais tias, twb yog kuv tseem tshuav me ntsis hauj lwm es kuv thiaj li tsis tau tuaj saib koj. Es li ob peb hnub saum toj no yog hais tias kuv khoom lauj no ces kuv mam tuaj. Ces ntshe thaum no ces tus hluas nkauj no nws nco kuv thiab. Ces nws txawm hais rau kuv tias, koj tuaj saib kuv, koj tuaj saib kuv es kuv yuav tau ib co niag khaub ncaws rau koj, es koj tuaj saib kuv na, kuv nco koj es koj tuaj saib kuv thiab tuaj nqa ces niag khaub ncaws kuv yuav rau koj no mus hnav. Ces kuv txawm hais rau nws tias, Kuv tuaj ces tos nco ces kuv txog ntua tim nej lub tsev xwb. Mas thawj thawj zaum kuv tuaj mus tham kuv tus hluas nkauj no ces kuv twb tau tuaj mus ntawm kuv tus hluas nkauj lawv lub tsev lawm, tab sis dua kiag ntawd los ces nws txawm tsis pub kuv mus ntsib nws nyob rau ntawm lawv lub tsev lawm xwb na. Ces kuv yeej hais rau nws tias kuv tuaj tab sis mas no kuv khoom ces kuv mam tuaj ces tej kuv txog ntua ntawm nej tsev xwb. Ces nws txawm rau kuv tias, Es koj txhob tuaj li ntawd no, koj tuaj txog rau tim tej ces koj hu kuv es kuv mam tuaj mas. Ib tsam ces kuv yuav tau qhov niag khoom no rau koj thiab ces koj tuaj ntawm no kuv muab rau koj ces ho txaj txaj muag thiab, koj tuaj txog tim tej ces koj hu kuv. Ces kuv txawm hais rau nws tias, Ua yog kuv tuaj txog kuv sab dhau lawm ces kuv hu koj es koj tuaj es kuv xauj tau npab phav es koj tuaj no ces koj tuaj ntsib kuv ntawm npab phav puas laib mas? Ces nws txawm rau kuv tias laib kawg. Mas yav tas dhau los mas kuv yeej tsis tau coj nws mus qhov twg li na, kuv tsuas coj nws mus ncig ua si zaum tham pem xwb, tab sis zaum no ces kuv txawm dag nws li ntawd ces nws txawm kam thiab. Ces dhau hmo ntawd los rau hnub tom qab kiag xwb ces kuv txawm ncaj qha tuaj mus xauj kiag tau ib lub niag npab phav na. Xauj kiag tau ib niag npab phav ces kuv txawm hu kiag rau kuv tus hluas nkauj hais tias kuv twb tuaj txog lawm, es kuv tuaj txog rau lub npab phav uas hu li no no ces kuv tus hluas nkauj txawm tias yog ntawd ces kuv mam tuaj. Ces kuv tus hluas nkauj txawm nrov rig tuaj txog ntua rau ntawm lub npab phav uas kuv pw ntag na. Ces thaum no kuv yeej xav hais tias ua cas nws muaj peev xwm ua luaj. Nws muaj peev xwm ua luaj, cia nws tuaj txog kuv sim ntxias seb nws puas kam muab paum rau kuv tsoob no na. Ces nws txawm tuaj txog rau tim lub niag tsev so uas kuv xauj ces nws kuj los txog ntua rau chav kuv pw. Ces thaum nws los txog ntua ces nws yeej los zaum kiag ntawm lub txaj na, ces wb txawm zaum sib tham ces nws txawm muab tau ces niag khaub ncaws rau kuv. Ces nws txawm hais rau kuv tias twb yog kuv mus nram tab laj kuv pom zoo tag zog li kuv yuav rau koj. Tab sis mas kuv tsis paub hais tias nws twb yuav txiv Hmoob Mes Kas es nws thiaj yog tus neeg muaj muaj nyiaj na. Rau qhov tias nws yeej coj saw kub thiab nws yeej coj nplhaib kub, nws yeej yog ib tug neeg cob cob xub tab sis nws yog ib tug me nyuam ntxhais xwb. Muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 14 los yog 15 lub xyoos xwb ces kuv kuj tsis ntseeg hais tias nws yuav txiv Hmoob Mes Kas. Kuv xav hais tias nws tseem yog ib tug uas hluas nkauj xwb. Ces nws txawm muab cev niag khaub ncaws ntawd rau kuv ces kuv txawm muab sim sim. Ces kuv hle cev ntawd tag ces kuv txawm sim nws cev tshiab. Ces nws txawm hais rau kuv tias, Zoo nraug kawg mas phim koj kawg. Ces thaum no kuv thiaj li hais rau tus hluas nkauj hais tias, Kuv xav hle cev khaub ncaws no lawm, tab sis koj pab hle kuv cev khaub ncaws no rau kuv puas laib? Ces nws txawm hais rau kuv tias, Es koj hle koj xwb mas. Tab sis mas thaum no lauj no ces kuv yeej xav thab seb kuv tus hluas nkauj puas kam swb cev rau kuv na. Yus muaj ntsis ntshai thiab yus pheej xav hais tias nws tseem yog ib tug hluas nkauj xwb xwb, es ib tsam ces nws ho tsis kam muab nws txoj kev hlub ntawd rau yus vim hais tias ib tsam nws ho tseem yog ib tug hluas nkauj xuv xuv no na. Tab sis qhov tseeb tiag mas Hmoob Mes Kas twb muab nws tsoob tsoob lawm os. Ces nws twb swm swm qau lawm na, ces kuv txawm hais rau nws tias, Koj dag kuv lub khawm so, koj hle kuv cov khaub ncaws es kuv hloov. Ces kuv muab nws yuam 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 ces nws txawm los daws na. Nws txawm los daws kuv cov khawm so tsuag tsuag ntawm kuv lub xub ntiag tag. Ces kuv hais nws tias, Es daws lub ris thiab mom. Ces nws txawm luag luag rau kuv ces nws hais rau kuv tias, Ab, koj mam daws koj. Ces thaum no ces kuv yeej hnav ib lub niag ris, cov niag ris kav xoos na, rau hauv qab ces kuv hle tag nrho, thaum no kuv liab qab ploog na. Ces kuv ntsia kuv tus hluas nkauj yeej zaum rawv tau ntawm lub npoo txaj ntsia ntsoov kuv. Kuv thiaj li los mus muab kuv tus hluas nkauj ntawm no khawm kiag rau kuv lub xub ntiag. Ces kuv zaum kiag rau saum lub txaj thiab ces kuv muab nws khawm kiag rau kuv lub xub ntiag, ces kuv txawm hnia kiag nws sab plhu. Thaum no yus sim seb nws puas cem yus na, ces kuv tus hluas nkauj txawm hais rau kuv tias, Nyob twj ywm mas, es txhob thab kuv li koj. Ces kuv hais nws tias, Kuv nco koj tag npaum no. Kuv rov qab muab nws hnia kiag nws sab plhu, ces nws txawm luag luag lawm xwb na, nws luag luag lawm xwb ces thaum no kuv muaj siab zog lawm thiab. Ces kuv thiaj li maj mam ntxi rau lawv lub pob ntseg hais tias, Koj puas paub tias kuv nyob nyuaj na? Tam sim no kuv nyob nyuaj nyuaj kawg nkaus li, es muab koj lub paum rau kuv aim no. Kuv tawv tshaj plaws li hos. Koj sim cev tes xuas mas, koj xuas kiag kuv rab qau seb mas. Kuv chuab ntiav nws sab tes coj los mus tuav kiag ntawm kuv rab niag qau. Ces yeej tawv tawv mas peb txiv neej thaum twg peb rab qau tawv tawv no mas peb lub cev kub lug na. Ces nws txawm rau kuv hais tias, Es ua cas koj cia zoo li no es yuav ua cas? Ces kuv tias, Ua xwb mas. Kuv txawm muab nws ua ntia rau saum lub me txaj. Thaum no nws yeej hnav lub ris thiab nws yeej hnav tsho tub tub, kuv thiaj li muab nws hle kiag tsuag tsuag nws cov khaub ncaws. Los ua cas nws kuj tsis cem kuv thiab nws kuj kam thiab, ces kuv txawm muab nws cov niag khaub ncaws ntawd hle tsuag tsuag tag nrho na. Kuv muab hle kiag tsuag tsuag tag nrho ces thaum no ces kuv qau tawv heev lauj. Kuv thiaj li cev kiag kuv sab tes los mus zuaj kiag ntawm nws lub mis. Thaum kuv zuaj kiag nws lub mis mas ntshe khaus nws thiab zoo nyob rau nws thiab, ces nws txawm muab nws ob sab tes uas yog ob sab caj npab coj los mus nyem kiag ntawm nws ob lub mis, coj los mus nyem kiag ntawm no ob lub mis ntawm lub qhov tso na. Nws muab nyem kiag ces nws ob lub mis sawv siab siab, ces kawg tus kwj mis ces npws loo ho ob lub mis ces los mus sib nyem. Ces yog thaum no ces kuv muab kuv lub qhov ncauj coj los mus rhom kiag rau ntawm nws tus kwj mis. Ces kuv xuas kuv tus nplaig yaim kiag ntawm tus kwj mis, tab sis mas nws yeej txawj txawj pab yus thiab. Ces nws muab nws ob sab tes los nyem kiag nws ob lub mis los nyob ua ke, ces thaum no ces kuv muab kuv lub qhov ncauj npuav kiag sab mis tid, yaim kiag los mus rau sab tim no, yaim kiag sab tim no mus rau sab tid, npuav kiag ob lub mis. Ces nws tawv thiab ua cas tus hluas nkauj ntawm no nws nyuam qhuav yog 14 15 xyoos xwb, tab sis mas nws ob lub mis nruj nruj tshaj plaws, ob lub mis mas loj loj npws loo xwb. Mas yus tej phooj ywg lawv yeej hais rau yus tias cov hluas nkauj uas yog lawv lub mis loj loj li no no mas lawv yeej xub xub cia rau cov neeg, rau txiv neej zuaj na, es nws tau taug tes txiv neej lawm ces mis loj loj no na. Ces thaum no ces kuv yeej ntsia tsis taus li lawm thiab yus qau tawv thiab, thaum yus qau tawv tuaj lawm ces yus txawj txawj ua ntau tsav ntau yam ntau thaj na. Ces kuv thiaj li cev kiag qhov ncauj npuav kiag sab mis tid, cev kiag qhov ncauj npuav kiag sab tim no, ho nws ob sab tes los nws yeej nyem kiag yus ob lub no noob qes thiab xuas kiag yus tej noob qes los mus rau yus tej qau na. Ces muab nws npuav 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 mis, muab nws npuav qhov ncauj mas ntuj, ces thaum ib tug poj niam nrog yus sib npuav, es koj npuav kiag nws daim de ncauj sab saud, nws tam sim ntxais ntxij ntxej nplij nploj koj daim de ncauj sab hauv. Koj npuav kiag nws tus me nplaig, nws tam sim hlev kiag nws tus nplaig los mus khaub zig nrog koj tus. Es qaub ncaug mas lo li rau ub rau no nplij nplij nploj nploj thawj tug poj niam uas yus tau sim nws txoj kev hlub. Yus twb tsis paub hais tias yus npuav kiag li ntawd lawm es nws yuav cev nws tus nplaig tuaj na. Koj npuav kiag no nws lub qhov ncauj xwb nws twb hlev kiag nws tus nplaig tuaj nkag plho rau koj. Ces nws muab nws tus nplaig los mus lij rau koj lub qhov ncauj ces koj mam li npuav xwb. Ces yus paub tej thaj tej thaj txoj kev sib ua mas qhov yus paub no mas yog yus yeej mloog tau hais tias nws ua li ntawd rau yus ces yus ua xwb, ces yus yeej kawm kev sib ua los ntawm nws xwb. Ces thaum no ces kuv tus hluas nkauj ntawd mas nws yeej yog ib tug niag neeg uas nws zoo zoo nkauj thiab ces yus yeej xav xav aim xav npuav na. Txawm muab nws npuav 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 ces ntshe nws ua tsis tau lawm, nws thiaj li muab kuv lub ris hle kiag. Nws thau kiag kuv rab qau nrov npeeg rau sab nraum no. Nws xuas nws sab tes los mus tuav nkaus kuv rab qau ua cas nws sawv vij voog muab kuv thawb kiag kuv pw nthi, nws tuaj ntua saum toj. Nws txawm xuas kiag nws lub qhov ncauj coj los mus npuav kiag. Npuav kiag rau ntawm kuv rab qau ces nws xoom ntag na, nws xoom ces no nws ib sab tes yeej tuav ho lub qhov ncauj ces yeej no noj yus tus qau na, ces npuav yus tus qau ces hlij hlij hlub hlub hlij hlij hlub hlub. Ces thaum no wb txawm sib nwj sib hnia, wb txawm muaj txoj kev sib hlub, kuv txawm muab kuv rab qau coj los mus nkag kiag rau nws lub paum. Ua cas tus hluas nkauj ntawm no mas nws lub paum mas lub qhov tseem me me na. Lub qhov tseem me me tas zog tas zog, yus kuj xav tias tej zaum nws tseem yog thawj teg uas yus tau aim thiab. Kuv muab kuv rab qau tsij kiag rau hauv mas zoo nkaus li lub hnab uas thaum koj tsij kiag rau hauv lawm es nws muab zawm ncauj kiag na. Es koj mam li chua koj rab qau, koj mam li dhau koj rab qau rov qab tsij, dhau kiag rov qab tsij. Mas peb txiv neej ua paum mas peb yeej ua ib yam nkaus ne, peb yeej tsij rau hauv ces dhau, thaum peb ua yav ceev lawm peb yeej kawg tsij kawg dhau xwb. Ces kuv txawm muab nws xoom ceev ceev, ces thaum no mas nws lub paum los mus kuam kuv rab qau na. Nws lub paum los mus kuam kuv rab qau ces kuv muab nws aim ces kuv muab siv siv zog tsij kuv rab no qau rau hauv. Ces kuv yeej tsij dhau tsij dhau mas ntua, lub sij hawm thaum koj dhau los mus txog ntua rau ntawm no koj lub taub hau qau es nws lub paum ntawd zawm laib koj lub taub hau qau mas ua cas yuav ua rau koj lub plawv mas yaj ntshis koj no tej me qab noob qes tej mas zoo nkaus li txawj khiav ho nws lub paum mas ntxais ntxij ntxij ntxej ntxej ua cas npaum nkaus li paum txawj hais lus tiag. Ces kuv muab nws xoom tsuag tsuag ces thaum no ces kuv rab qau ces kuv cov phev los kiag na. Thaum kuv los kiag mas kuv tus hluas nkauj mas qw ib zaj ib zaj ho ob sab tes rub kiag kuv ob lub pob tw kom ti ti nws na. Ces kuv yeej tau muab kuv cov phev tso rau hauv tus hluas nkauj no lub paum lawm thiab. Ces thaum no mas nws zoo nyob thiab ces nws pheej tuav kuv lub pob tw thiab ces kuv twb tsis tau kev rho qau los mus tso phev rau sab nraum no na. Ces kuv yeej tso phev rau nws lub paum na, ces kuv txawm muab nws aim li ntawd tag nrho ces kuv tus hluas nkauj no ces kuv nco thiab kuv dai siab kawg rau nws li na, ces wb txawm nyob nyob ces hnub no ces nws yeej tuaj nrog kuv pw tim npab phav. Kuv tus hluas nkauj no mas nws yog hom poj niam uas koj muab nws aim kiag ib thib lawm no mas ib chim koj yuav rov qab aim dua no mas nws lub paum mas nkos ncuav xwb lauj. Nws yeej tau so yus cov kua phev hauv tawm lawm thiab, tab sis mas ua cas ib nyuag pliag zog ua cas kuv qau tawv kiag. Ces kuv txawm muab nws xuas kiag ntawm nws lub paum, ua cas nws lub paum twb nkos tag li lawm. Nws lub paum twb nkos ntsab nkos ntsuav, ces kuv txawm hais rau nws hais tias wb rov qab ua dua yom. Nws luag luag na rau kuv hais tias nyob ntawm koj xwb mas. Ces kuv thiaj li muab kiag kuv rab qau ntawm no coj los mus yom kiag ntawm nws lub paum. Thaum koj txhom caug rau hauv nws kis nruab nrab es nws nrhab ceg rau koj, es koj muab koj rab qau los mus yom ntawm nws lub paum, ho koj ntsia nws zuaj nws lub mis. Thaum nws zuaj nws lub mis mas ub zoo tiag tiag, zoo nyob tiag tiag rau yus. Ho yus muab yus rab qau nkag kiag rau hauv nws lub paum lawm, es koj ho xoom es koj rab qau nplij nplij nploj nploj npij npij npiaj npiaj hauv. Koj mas yeej txhom caug aim nws, tab sis mas nws pw nws nrhab ceg kuv hauv. Es koj mam li muab koj ib sab tes coj los mus zuaj kiag rau ntawm nws lub pawg paum. Thaum koj zuaj ntawd thiab koj xoom es koj rab qau mas yeej nkag kiag thau plaws, nkag kiag thau plaws, sab tes yeej zuaj kiag nws lub no pawg paum. Ho koj ho muab koj ib sab tes los mus zuaj nws lub mis thiab. Mas thaj no mas yus muaj zog aim nws lub paum tshaj plaws, ho nws los nws yeej muaj zog ntsaj rau yus tshaj plaws. Mas muaj muaj siab ces kuv muab nws aim ces nws lub paum los zaws zaws qau thiab ces zoo nyob, zoo nyob tiag tiag lauj. Ces muab nws aim li ntawd tag nrho xwb ces no wb txawm tsum, ces hnub ntawd ces wb yeej nyob ua ke ib hnub na, kuv yeej muab nws aim paum ib hnub. Ces thaum no lub sij hawm ntawd dhau ces kuv tus hluas nkauj nws txawm rov qab los mus tsev. Ua cas txij kiag thaum kuv tau nws lub cev thiab kuv tau muab nws aim tag li ntawd, kuv yeej niaj hnub niaj hnub hu xov tooj nrog nws tham. Ob hnub tej kuv yeej tuaj mus ntsib nws ib zaug, ob hnub peb hnub kuv yeej tuaj mus ntsib nws ib zaug, nws yeej tuaj nrog kuv sib aim, nws yeej tuaj nrog kuv sib daj sib dav. Ces los muaj ib hmo thiab, hmo ntawd ces kuv txawm nco nws, tab sis mas peb ho muaj hauj lwm tom tsev ces kuv ho tsis tau tuaj nruab hnub ces kuv txawm tuaj hmo ntuj. Ces kuv twb tuaj txog rau tim no, tab laj sab tim no ces kuv txawm hu rau nws hais tias kom nws tuaj ntsib kuv no ces nws txawm hais rau kuv tias, xyov kuv niam thiab kuv txiv puas pub kuv tuaj lawm rau qhov tias tsaus ntuj lawm no ces nws txawm hais nws niam thiab nws txiv ces nws niam thiab nws txiv ho tsis pub nws tuaj na. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias kuv niam nkawd twb tsis pub kuv tuaj, tab sis yog hais tias koj xav los lauj no ces koj los txog ntawm peb qhov rooj tej no ces koj txhob pub koj lub suab tshiab nrov es kuv mam li tawm tuaj mus ntsib koj. Es kuv ntsib kiag koj ib pliag xwb es koj mus tsev os. Ces kuv thiaj hais rau kuv tus hluas nkauj hais tias yog ntsib sai sai li ntawd no, ntsib kiag ces ua kiag xwb lais. Ces nws txawm tias aw. Ces kuv thiaj li tau tsav tsheb los mus ze rau ntawm kuv tus hluas nkauj lawv lub tsev. Thaum no mas tseem tshuav ib nyuag ncua mam li txog ces kuv txawm nres. Ces kuv ho ntuj taw qhov ntawd tuaj mus txog rau ntawm kuv tus hluas nkauj lawv lub rooj vag. Ces kuv tus hluas nkauj lawv lub tsev no mas lawv av ntau ntau na, lawv av ntau ntau, ces tsev mas yeej ntau ntau, yeej nyob raws kev ntawd ntau ntau tas zaj tas zog na. Ntau ntau tas zaj tas zog mas peb lub niag zos mas kom deb deb kuj tsis deb thiab. Peb thiab lawv mas yeej nyob ib lub nyuag zos xwb tab sis mas nyob raws kev loj xwb ces Nplog los Nplog, Hmoob los Hmoob ces nyob ib nyuag ncua, ib nyuag qhov. Ces tuaj mus txog rau ntawm lub tab laj ces mam li mus rau sab tim peb ces yeej yog nyob ua ke ntawd xwb. Ces thaum no ces kuv mam li los mus txog ces lawv mas lawv av ntau ntau ces lawv cog cov niag kab tsib, ib niag hav kab tsib. Ces kuv tuaj txog kiag rau ntawm rooj vag xwb ces tsaus ntuj nti na ces kuv txawm hu xov tooj rau kuv tus hluas nkauj. Ces thaum kuv hu rau kuv tus hluas nkauj lawm no ces kuv txawm hais rau nws hais tias kuv twb los txog lawm, kuv twb tuaj txog ze ze koj lawm es kuv nyob rau pem rooj vag no xwb es seb koj yuav tuaj li cas. Ces nws txawm hais rau kuv tias no koj puas pom ntawm peb cov hav kab tsib? Mas nyob rau nram lawv cov hav kab tsib no ces lawv ua ib niag lawj quav nyab rau nrad thiab. Ces lawv yeej vov zoo zoo tab sis ua niag lawj quav nyab ntawd mas siab siab. Ces thaum no ces kuv txawm hais rau nws tias kuv pom kawg, kuv twb laim deeb es kuv yeej pom cov hav kab tsib tab sis mas kuv tsis paub hais tias lub lawj quav nyab koj hais yog nyob qhov twg. Ces kuv tus hluas nkauj txawm hais rau kuv tias koj mus kiag rau nram cov hav kab tsib ces koj yeej pom xwb mas, es koj mus nyob nrad tos kuv es kuv tuaj nrad. Ces kuv txawm mus qhov ntawd rau nrad na, kuv txawm mus qhov ntawd rau nrad ces mus txog nrad ces kuv mam li laim kuv lub xov tooj. Ces txawm pom niag lawj quav nyab na, ces kuv txawm mus nyob rau ntawm ib tug niag ncej. Ces nyob rau nram no niag lawj quav nyab nrad no ces sab xis ces lawv cog tau ob peb tsob tsawb tab tom, no lub niag caij no los los nag ces tab tom los hlav cov nyuag ntsuag uas txij nkaus txij nkaus yus xub pwg thiab ploj yus tej na. Ces tsaus tsaus thiab na, ces thaum no no ces kuv tus hluas nkauj txawm tuaj. Ces kuv nyob nram no ces kuv yeej tsis hnov li thiab, ua cas txawm nrov rig ruam rig ruam tuaj ze ze kuv. Ces kuv mam laim kiag teeb ces ua cas yog kuv tus hluas nkauj. Ces kuv tus hluas nkauj txawm hais rau kuv tias tua mas, tua koj lub teeb txhob taws li koj. Ces kuv txawm tua, ces kuv tus hluas nkauj tuaj txog ntua ntawm kuv. Ces kuv muab kuv tus hluas nkauj khawm kiag rau kuv lub xub ntiag, ces kuv hais rau nws tias kuv nco koj dhau lawm, ces kuv yeej muab nws khawm nkaus, ces kuv npuav kiag nws lub qhov ncauj. Kuv npuav kiag nws lub qhov ncauj, ces nws thiaj li hais rau kuv hais tias kuv nco koj thiab. Thaum no mas kuv cev tes xuas nws tej mis xuas nws tej paum tej na. Ces nws tuav nkaus kuv sab tes, ces nws rub kuv nrov voog mus rau tom cov niag hav tsawb. Ces thaum no nws thiaj li nrog kuv sib npuav, ces sib npuav sib npuav sib npuav, ces nws khawm nkaus tsob tsawb, ces kuv hnia kiag nws, ces nws khawm nkaus tsob tsawb, ces kuv hle kiag nws lub ris. Kuv cev kiag tes tom pob tw tuaj mus xuas kiag lub paum ntuj, lub me kaum paum mas phev mas ntub ntsab ntub ntsuav ho. Kua ces twb ntws si lawm lauj. Ces thaum no ces kuv xuas kiag tsuag tsuag tau nws lub paum li ntawd ces kuv muaj siab thiab kuv qau tawv dhau lawm ces kuv cia li muab nws aim kiag ntag na. Kuv cia li muab no nws aim kiag tsuag tsuag, kuv ua tom pob tw tuaj. Ua cas thaum kuv ua mas nws cov kua mas ntub los mus rau kuv tej hauv paus qau mas ntub tag, kawg yus tej plaub qau mas yeej ntub phev tag. Ces kuv txawm muab nws aim tsuag tsuag tag nrho xwb ces kuv tus hluas nkauj txawm rov qab los mus rau pem tsev lawm. Txij kiag zaum ntawd los ces kuv haj yam muaj siab ces kuv yeej ib sij ntxias nws ib sij hu nws ib sij ntxias nws kom nws tuaj rau kuv deev na. Ces thaum kuv deev thiab deev no thiab muaj tej zaum ces kuv pheej mus kiag rau ntawm lawv lub tsev lawm. Ces lawv paub na, lawv txawm paub hais tias kuv tham tus hluas nkauj ntawd lawm. Ces yog li no ua cas los mus muaj ib zaug ces kuv niam wb txawm tuaj mus rau nram tab laj. Ces kuv mus mus ces kuv tus hluas nkauj no mas lawv muaj ib tug txiv ntxawm nyob ze rau ntawm lawv lub tsev ces nws txawm pom pom kuv mus tham kuv tus hluas nkauj. Ces kuv niam wb tuaj mus rau nram tab laj ces kuv tus hluas nkauj nws tus txiv ntxawm thiab nws tus niam ntxawm nkawd ho tuaj thiab. Ces yeej muaj ib qho niag chaw rau peb mus nres tso peb cov tsheb mos taus na. Ces kuv niam txawm mus hauv tab laj ces kuv txawm nyob ntawm niag tsheb mos taus. Ces ua cas ib lub tsheb mos taus txawm tuaj nres nrheev ntawd thiab ces ua cas yog no kuv tus hluas nkauj tus txiv ntxawm, tab sis mas yus mus xwb ces yus tsis paub lawv, ho lawv yog cov tod ces lawv paub yus na. Ces kuv niam thiab tus niam ntxawm ntawd mus rau hauv tab laj lawm ces tshuav tus txiv ntxawm ntawd thiab kuv wb zaum rau saum tsheb mos taus. Ces thaum no tus txiv ntxawm ntawd thiaj li nas zog los ntawm kuv ces nws txawm hais rau kuv tias, Tub, koj puas yog peb niag ntxhais niag me hu li no tus hluas nraug? Ces kuv txawm tias, Yog kawg mas. Es cas koj ho paub kuv? Ces nws txawm hais rau kuv tias, Kuv pom koj tuaj mus tham nws tas li xwb, es kuv paub li ntawd xwb. Es tub, koj pheej tham tham peb niag ntxhais ntawd es koj puas tau paub hais tias nws muaj txiv? Ces thaum no kuv txawm poob siab nthav na, ces kuv txawm xav tias, Ntshe tsis yog hais kuv tus hluas nkauj as, ntshe nws hais yuam kev lawm. Ho kuv los ntshe kuv xav tias nws hais kuv thiab ces ntshe kuv teb yuam kev lawm, ces kuv txawm hais rau nws tias, Kuv tsis paub, kuv tsis paub, tab sis mas kuv tus hluas nkauj mas yog tus hu li no thiab nyob rau pem no ncua kev pem. Ces nws txawm hais rau kuv tias, Kuv paub kawg, tab sis ntshe koj yuav tsis paub tias nws muaj txiv. Ces kuv txawm tias, Ab, es muaj txiv tau li cas? Ces nws mam piav rau kuv na, tus txiv ntxawm ntawd mam piav rau kuv hais tias, Tub na, yog hais tias neb tseem sib tseg tau no ces neb tsum xwb. Mas yeej muab hais ncaj hais tias peb tus vauv tim ub los yeej tsis tshua muaj siab tos thiab, peb thiaj tsis ua plaub ua ntug rau koj xwb os. Yog hais tias peb tus vauv tim ub nws muaj siab tos tiag ces tej zaum peb twb ua plaub ua ntug, peb twb nrhiav plaub nrhiav no ntug rau koj lawm. Vim hais tias peb tus ntxhais ntawd mas twb yuav Hmoob Mes Kas lawm na, twb yuav Hmoob Mes Kas tab sis peb yeej tsis pub cov neeg paub ces yuav ntsiag ntsiag xwb ces twb yuav los tau ib lub xyoo no lawm. Ces zoo nkaus li nws tus txiv los kuj tsis tshua xav tos nws thiab los ua cas ces nws kuj tsis tau laib mus Mes Kas xwb, thiab los rau ntu no ces nws yeej muaj ntsis tham hluas nraug lawm. Ces peb los peb kuj kav liam thiab vim rau qhov tias niag tim ub los kuj tsis tshua xav tos thiab ces no saib mas koj yeej tuaj tas li ces zim li koj tso tau ces koj muab peb tus ntxhais ntawd tso tseg ib tsam ces ho muaj xaiv muaj lus. Cas peb cov neej cov tsav peb pom peb kuj tsis ua plaub ua ntug tab sis tsam ces tus tim ub nws tej kwv tej tij ho pom ces thaum no ces ho yuav muaj teeb meem rau koj. Ces yog thaum no ces sib nug sib nug sib nug ces mam sib qhia sib qhia ces mam paub hais tias kuv tus hluas nkauj ntawd mas twb yuav txiv Hmoob Mes Kas lawm. Ua cas yuav txiv Hmoob Mes Kas ua cas txhua tsav txhua yam tseem zoo nkauj tag npaum li ntawd. Es kuv tus hluas nkauj ntawm no yog Hmoob Mes Kas tus me niam mos ab los sav. Ces thaum no ces kuv yeej muab piav qhia rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiab hais tias kuv tus hluas nkauj ntawd mam li ntawd tab sis ua cas nws pheej tseem nyiag tham kuv. Ces kuv niam nkawd los kuj cem cem kuv thiab kuv tej nkauj tej muam lawv tuaj los lawv yeej ntshai ib tsam ces yus ho txhaum plaub thiab ces tus twg tus yeej hais ib ob los, tus hlob tus yau los hais ib ob los, tej kwv tej tij los hais ib ob los rau yus ces thaum no yus cia muab xav hais tias nyob tsam ces cia muaj plaub muaj ntug tiag tiag thiab yeej tsis muaj neeg nrog yus daws, yeej yog yus niam yus txiv yus kwv yus tij xwb. Ces ntshe kav liam lauj, ces txawm nrug zuj zus nrug zuj zus nrug zuj zus kuv tus hluas nkauj ntawd na. Ces twb tau tom qab no thiab mas thaum uas kuv tsis tuaj mus saib kuv tus hluas nkauj ntawd heev lawm mas nws nco kuv, nws quaj zuj zus rau kuv xwb. Ces kuv yeej tau nug kiag nws na, ces nws yeej tau qhia rau kuv hais tias nws yeej muaj txiv lawm tab sis nws tus txiv twb tsis hu los nrog nws tham li. Ces nws yeej tham kuv es yog thaum twg yog tias nws thiab nws tus txiv nkawd ho muaj daim ntawv nrauj no ces nws yuav kiag kuv lawm xwb. Tab sis yus xu xu siab rau qhov yus paub tias nws muaj txiv Hmoob Mes Kas ntawd lawm ces yus xu xu siab na. Yus cia muab xav hais tias nws yuav kiag nws tus txiv Hmoob Mes Kas muaj nyiaj thev khe nws txhua tsav txhua yam, nws no nyob dawb noj xwb nws twb ua npaum ntawd. Es nws yuav yus ib tsam yus txom txom nyem ces ntshe nws haj yam yuav ua tshaj qhov ntawd thiab. Ces kuv txawm cia li tsum ces kuv txawm tsis hu xov tooj rau nws li na. Ces twb tau ntev ib nyuag ntu tom qab thiab ces kuv mam li ho los mus paub kuv tus poj niam no. Ces thaum kuv paub kuv tus poj niam no no ces kuv thiaj li yuav kuv tus poj niam no lawm na, mas kuv tus hluas nkauj ntawd mas yog ib tug uas nws muaj txoj kev hlub rau yus nco ntsoov ntag. Tab sis vim yog nws muaj txiv lawm es thiaj sib yuav tsis tau. Es hnub no ib tug txiv tsev li kuv no thiaj muab zaj no coj los mus tham yog kuv lub neej tiag tiag thiab yog ib txoj niag kev hlub uas ib vuag dua ntawm kuv. Es hnub no muab tham ua kev lom zem xwb, nej ho zam txim pub nawb cov kwv cov tij los mus rau cov niam cov txiv thiab cov nkauj cov muam cov yawm yij sawv daws zam txim pub nawb. Ntawm kuv Paj Nyiag los kuv ua tsaug rau cov niam cov txiv thiab cov me phooj ywg uas nej nrog kuv koom zaj no thaum pib txog ntua rau thaum xaus thiab es peb mam li ho sib ntsib nyob rau lwm zaj. Thov kom nej sawv